Pertanyaan yang pertama, apa hukumnya Pak Ustaz di dalam masjid kita bersalawat kepada Nabi diiringi dengan suara muzik seperti organ dan seruling? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Apa pandangan Pak Ustaz bila di dalam masjid kita bersalawat tapi diiringi dengan suara muzik, disebut lagi dengan organnya, dengan serulingnya? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Pertanyaan ini jauh dari Batam. Hadirin dan hadirat, selawat ke atas Nabi, ia termasuk bab doa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu doa. Ya Allah, berilah kesejahteraan dan keselamatan ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atau paling kurang kita katakan itu termasuk zikrullah. Zikir kepada Allah. Mohon pada Allah agar Allah beri keselamatan dan kesejahteraan pada baginda. Hukum muzik pula, piano ke, gitar ke, seruling ke, para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan haram. Seruling dikatakan siulan syaitan, suara syaitan. Imam Al-Ghazali dengan terang-terangan di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin katakan haram hukumnya. Sebab di zaman jahiliyah, muzik itu mengiringi amalan minum arak yang didorong oleh hawa nafsu. Kata Imam Al-Ghazali, haram. Oleh sebab itu, karena dua benda itu tidak dapat dipisahkan di zaman jahiliyah, sebagaimana pengharaman arak juga pengharaman muzik. Adapun ulama yang lain mengatakan boleh. Alasan mereka pula, hiburan itu sudah menjadi fitrah manusia. Ada yang menghukumkan makruh. Jadi terhadap perbezaan pandangan ini, Ustaz cenderung pada pandangan yang pertengahan. Betul, manusia fitrahnya, sifat semula jadinya suka kepada hiburan. Tapi hiburan mestilah bersesuaian dengan kehendak agama. Dalil yang nyata-nyata mengatakan muzik itu adalah haram tidak terdapat dalam Quran atau dalam sunnah Nabi secara sarih. Cuma ia selalu membawa kepada maksiat seperti minum arak.
Sebabnya kata para ulama, karena berhibur itu sudah menjadi tabiat naluri semula jadi manusia. Al-Islamu dinul fitrah. Islam itu satu agama yang sesuai dengan fitrah manusia. Oleh sebab itu bila berhibur dengan hiburan yang tidak melekakan, hukumnya boleh. Sekedar mendengar lagu-lagu sesekali untuk menghibur tidak jadi masalah. Dan itu tidak haram. Sebab berhibur itu sudah menjadi fitrah, naluri dan sikap semula jadi setiap insan. Tapi tidak mustahil ia akan menjadi haram. Bila hiburan itu boleh membawa kepada maksiat. Apabila hiburan itu boleh melekakannya daripada mengingati Allah. Tapi kalau sekedarnya tidak jadi masalah. Cuma bila dikaitkan dengan pertanyaan tadi, selawat ke atas Nabi, marhaban, memuji Nabi, diiringi dengan muzik, ada organnya, ada serulingnya, ini bermakna sudah bercampur. Perkara yang disuruh oleh Allah dengan perkara yang dilarang oleh Allah. Apalagi dalam masjid. Masjid adalah tempat untuk beribadat kepada Allah. Jangankan muzik seruling, organ, piano, gitar, dof, kompang pun tidak sesuai. Kita yang disebut dengan rebana dalam masjid. Kan? Masjid rumah Allah. Kita bersalawat, memuji dan berdoa untuk Rasulullah. Kita iringi dengan muzik. Dalam hal ini, Ustaz cenderung tak boleh. Tak boleh. Kalau tidak haram pun paling kurang makruh. Bahasa Arab makruh itu maknanya dibenci. Wallahu a'lam. Jangan buat seperti itu. Sebab itu bercanggah dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan yang kedua. Ini juga dari jauh, dari Batam. Pak Ustaz, apa hukumnya mencabut uban? Uban di kepala kah, janggut kah, misai? Hadirin dan hadirat, terdapat banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terdapat banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang melarang mencabut uban. Kata Nabi, jangan kamu cabut uban. Sebab tidak seorang pun orang Islam yang beruban illa kanat lahu nuran yaumal qiyamah. Tidak seorang pun orang Islam yang beruban kecuali ubannya itu akan menjadi nur, cahaya pada hari kiamat. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Hadis lain riwayat Abu Dawud
la tantifu syai' ma min muslim yashibu syaibatan fil Islam illa kataballahu lahu biha hasanah wa hatta biha khati'ah. Hadis riwayat Abu Daud. Jangan kamu cabut uban, sebab tidak seorang pun orang Islam itu beruban rambutnya atau janggutnya kecuali untuknya satu kebaikan setiap uban. Satu kebaikan, pahala dia akan dapat setiap uban, dan setiap uban pula menghapuskan satu dosanya. Maknanya makin banyak makin bagus. Makin banyak makin bagus. Sini beruban, sini beruban. Cuma cukur tak mengapa, memang disuruh oleh Nabi. Cukur atau tipiskan kumismu, misaimu. Janggut biarkan atau trim. Makin banyak putihnya makin bagus. Setiap janggut satu kebaikan untukmu, setiap janggut satu dosa dihapus. Allahu Akbar. Namun demikian, majoriti ulama mengatakan larangan itu, majoriti, jumhurul ulama atau jumhurul fuqaha, kata ulama fiqh, larangan itu membawa makna makruh, bukan haram. Bukan haram. Ingat ya, makruh maknanya dibenci. Dengan kata lain, lebih baik kita biarkan. Wallahu a'lam. Tapi Nabi ada sebut juga dalam hadis lain, kalau rambutmu atau janggutmu, sideboardmu, kamu inai, itu juga lebih baik. Inai, bukan dihitamkan, diinaikan. Inai, dia akan jadi perang untuk membezakan antara Muslim dengan sikap Yahudi. Demikian penjelasannya. Pertanyaan yang ketiga, Pak Ustaz, ada satu YouTube yang menyebut perkataan atau lafzul jalalah Allah, perkataan lafzul jalalah, perkataan yang agung yaitu Allah, jangan ditulis dalam rumi Allah, A-double-A-A-H, A-L-L-A-H. Itu salah. Sepatutnya ditulis dalam rumi Allah, A double L double A H. A L L A A H. Allah. Sebab kita hendaklah baca Allahu Akbar, bukan Allahu Akbar. Subhanallah, alhamdulillah, insya-Allah, masya-Allah. Oleh sebab itu, bila dipanjangkan Allah, hendaklah double A, A, atau Indonesia A. Hadirin dan hadirat, apa yang dikatakan oleh
penceramah tersebut ada benarnya. Hanya saja sebagai tambahan, kita juga mesti tahu bahwa Islam ini, bahwa agama Islam ini agama yang mudah. Agama yang tak mau menyusahkan umat. Ayat 185 dari surat Al-Baqarah. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul asr. Allah menginginkan kemudahan bagi kamu dan Allah tidak suka menyusahkan kamu. Ayat 286. Ayat terakhir surat Al-Baqarah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Kita kadang-kadang di Nusantara ini, orang Melayu khasnya, agak keterlaluan dalam masalah tajwid. Bagus bila kita memenuhi kehendak tajwid, makhraj. Tapi kita tidaklah dituntut sampai menyusahkan. Sebab kemampuan manusia tidak sama. Itu sebabnya dalam Islam, selain ada hukum azimah, hukum asal, ada hukum kedua, yaitu hukum rukhsah, hukum kelonggaran, hukum keringanan. Maksud Ustaz, manusia tidak semua mempunyai kemampuan yang serupa. Ada orang yang berusaha sungguh-sungguh, tapi dia tidak mampu mengucapkannya. Diterima oleh Allah. Tak usah jauh-jauhlah. Dalam masyarakat kita ada orang yang tidak dapat membaca ain, sehingga mereka baca Alhamdulillahirabbil alamin. Tak dapat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tak dapat menyebut dad. Sebab dad itu hanya ada dalam bahasa Arab. Sehingga pernah disebut bahawa negeri Arab itu dipanggil dengan Biladud Dad. Biladud Dad. Negeri orang yang salah satu hurufnya Dad. Tak dapat menyebut walad dhalin. Namun demikian Allah tetap terima. Ini belum lagi kalau kita pernah duduk di negara Arab. Bila jumpa dengan orang Afrika, bila jumpa dengan orang-orang dari India, padahal mereka orang alim, masih lagi menyebut la ilaha illallah, la ilaha illallah, tak boleh la ilaha illallah. Itu kemampuan mereka. Ustaz pernah duduk 8 tahun di negara Arab. Ketika bawa isteri, kita menyewa di kawasan perkampungan orang-orang Badui. Bila kita salat, subhanallah, bacaannya
Mungkin bagi ukuran orang Malaysia macam tak sah. Tapi begitu bacaan mereka. Mereka orang Arab. Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yaumiddin. Seperti itu bacaannya. Padahal di belakang itu banyak pensyarah-pensyarah juga. Student-student juga yang lebih fasih. Tapi begitu imamnya, tak ada yang menegur. Itu yang Ustaz katakan. Kadang-kadang kita di Asia Tenggara ini keterlaluan dalam bab tajwid, makhraj. Jadi berbalik kepada pertanyaan, betulkah Pak Ustaz? Kita tak boleh tulis Allah. Mesti double A. Allah. Masya Allah. Kalau mampu tak mengapa. Tapi tahu tak kita bahawa di dalam bahasa Arab itu sendiri banyak kelonggaran yang diberi oleh orang Arab sendiri. Apa umpamanya Pak Ustaz? Umpamanya perkataan lillah. Asalnya li tambah dengan Allah. Jadi tulisannya mestilah li Allah. Tapi untuk meringankannya cukup lam lamha lillah. Amin. Boleh dibaca amin. Boleh dibaca amin. Semuanya boleh. Ustaz buat contoh lain. Bismillah. Dia sebenarnya huruf ba dengan tambah dengan alif sin mim. Kita tidak tulis ba alif sin mim. Tak. Tapi alif itu dibuang. Langsung ba sin mim. Bacaannya bismillah. Asalnya bismillah. Alif itu dibuang. Karena Islam tidak mau menyusahkan, lalu dipermudahkan. Nah, kita pula kata tak betul, tak betul, tak betul. Luaskan sedikitlah pembelajaran dan pembacaan. Jangan hanya tertumpu pada situ saja. Islam ini agama yang mudah. Banyak kelonggaran. Wallahu a'lam. Bagi Ustaz, tak perlulah kita besar-besarkan perkara ini. Semuanya boleh insya-Allah. Asalkan bacaan kita betul. Allah Maha mengetahui. Pak Ustaz, ada pendapat mengatakan jika kita tamat baca Al-Quran, hendaklah kita baca tasbih kafarat. Hendaklah kita baca sama dengan bacaan tasbih kafarat, yaitu doa penutup satu-satu majlis. Bukan dengan membaca sadaqallahul azim. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Ya, betul. Pada umumnya, bila kita dengar ustaz-ustaz kita, guru-guru kita, bila selesai atau tamat membaca Al-Quran, bukan khatam ya, setiap membaca Al-Quran, sadaqallahul azim. Adakah dalilnya dari Rasul, Ustaz? Atau yang datang dari Rasul sebenarnya apa bacaannya? Perkataan sadaqallahul azim setiap
selesai membaca Al-Quran tidak ada datang dari Nabi. Yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah bacaan yang serupa dengan bacaan tasbih kafarat. Apa dia? Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Itu dia yang datang dari Nabi. Sama ada doa ini atau tasbih ini dibaca sebagai penutup satu-satu kuliah atau ceramah atau pidato atau pertemuan, bacaan yang sama juga hendaklah dibaca bila kita selesai membaca Al-Quran. 100 ayat ke, 50 ayat ke, 1 juz ke, Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Itu yang datang dari Nabi. Bukan sadaqallahul azim. Gitu jawaban Ustaz. Dan terakhir pertanyaan Pak Ustaz, apa hukumnya baca Yasin 7 Mubin beramai-ramai oleh kaum wanita dan berselawat di dalam masjid secara besar-besaran di kawasan saya dengan loudspeaker sekali, dengan pembesar suara, baca Yasin 7 Mubin, berselawat beramai-ramai, hadirin dan hadirat. Yasin 7 Mubin ini tidak pernah datang dari Nabi. Datang dari Nabi sebagaimana yang tertera dalam Al-Quran. Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim sampai akhir. Tak ada istilah Yasin 7 Mubin. Oleh sebab itu yang paling elok ikut sajalah sebagaimana yang tertera dalam Al-Quran. Kemudian berselawat beramai-ramai kaum wanita pakai loudspeaker lagi. Apakah begitu cara memuji dan berdoa untuk Rasulullah? Ingat sabda Nabi, afdalul zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Apalagi berdoa. Tanpa kita menafikan ada zikir yang perlu dikuatkan. Setahu Ustaz, ada 3 saja zikir yang perlu dikuatkan. Pertama, azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makin jauh dapat dengar suara itu makin bagus. Gunakan loudspeaker. Karena tujuannya untuk memberitahu kepada semua masuk waktu salat tertentu. Sebab Allah berfirman pada ayat 103 surat An-Nisa, Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat diwajibkan ke atas orang-orang yang beriman pada waktu yang telah ditetapkan. Itu sebabnya laungan azan itu kalau boleh sekuat mungkin. 1. Yang kedua, talbiyah. Khasnya untuk laki-laki. Digalakkan. Lebih-lebih lagi dalam posisi mendaki. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Yang ketiga, takbir hari raya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Makin kuat, makin bagus. Sebab itu syiar. Selain daripada itu, hendaklah perlahan-perlahan. Apalagi wanita.
Terus terang saja Ustaz tidak setuju dengan amalan-amalan semacam itu. Itu dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa dan tasbih kafarat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, halal lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Allahumma inna nas'aluka ya Allah bi annakal wahidul ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira lana dzunubana innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami memohon kepadamu ya Allah yang Maha Esa, Maha Tunggal, lagi sumber segala nikmat. Engkau tidak beranak dan tidak diperanakkan. Engkau tidak serupa dengan satu apapun juga. Kiranya Engkau ampunkanlah dosa-dosa kami. Sesungguhnya Engkau Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ya Allah, kami berhajat kepadamu, kiranya Engkau penuhilah hajat-hajat kami. Ada di antara kami yang sedang sakit. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah, sebab Engkau Maha Penyembuh. Ada di antara kami yang kekurangan, fakir, miskin. Tambahkanlah harta kami dari sumber-sumber yang halal. Murahkanlah rezeki kami dan rezeki mereka. Sebab Engkau Maha Pemberi rezeki. Engkau As-Samad. Engkau dapat menutupi segala keperluan dan hajat umat. Ada di antara kami yang kekurangan ilmu. Tambahkanlah ilmu kami, ya Allah. Sebab tidak ada kesempurnaan sama ada di dunia maupun di akhirat kecuali dengan ilmu yang benar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, saudara-saudara kami sedang dibantai di Palestina oleh Zionisme dan konco-konconya. Bantulah dan menangkanlah perjuangan mereka, ya Allah. Hancurkanlah musuh-musuh kami dan musuh mereka, ya Allah, yaitu Zionisme dan konco-konconya daripada Amerika, Faransa, dan Britania. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.